Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Den bida nos ta hasi hopi kos bon i nos ta hasi hopi kos robes ainda. Kiko bo ta hasiendo ainda ku ta robes? Bo ta bringa, pleita ainda? Bringa i pleita ke mendi ku bo ke rason i poder i ku bo no ta respetá e otro den lokual ku e hende ta. Bo ta kòrta orea ainda? Kòrta orea ta hasi un otro daño. Cheat, Esaki ta hasi un hende hopi daño. Bo ta hòrta ainda? Hòrtamentu ke men kue algu di un otro hende kue kos ku no ta di bo sin pèrmit. I esaki ta algu ku por hasi daño na e hende ku bo a kue kos ku ta di dje pasobra el a traha hopi duru pa e logra pa haña lokual ku e tin ku haña, p'e kumpra lokual ku e tin ku kumpra, anto bo ta kue algu ku no ta di bo, algu ku no ta, ku bo no a traha p'e. Kiko bo ta hasi ainda ku ta robes? Bo ta maltratá i abusá un hende? Maltrato tin di diferente manera, físiko, verbal, emoshonal, seksual, mental, Bo ta abusando di hende ainda? Ke men maltrato i abuso ke men ku no tin rèspèt p'e otro komo hende. Un otro kos ku bo por ta hasi robes ainda ta por ehèmpel visionan manera droga. Droga, abusá di bo kurpa, ataká bo kurpa ku visio, kosnan ku no ta bon pa bo kurpa ku bo ta hinka den bo kurpa. Droga, kome muchu, kuminda eksesivo ku ta daña bo órganonan. Kiko bo ta hasi ainda ku ta robes? Por ehèmpel, bo ta gaña, gaña ke men no papia e bèrdat. Anto bo por hasi hopi daño na gaña ora ku bo ta gaña. Kiko bo ta hasi ainda ku ta robes? Un otro ehèmpel ta tenta. Bo ta tenta otronan, tenta ke men no aseptá e otro manera e ta. Anto bo ta tent'é chèrch'é, bully. Tur e kosnan aki, tenta, bringa, pleita, hòrta, kòrta orea, droga, maltratá i abusá, gaña i asta mata, tin hopi influensha i efekto riba un bida di un otro i di su famia. Kisas abo no ta sintié paso abo ta esun ku ta hasiendo esaki. Pero e víktima sí ta sinti hopi malu. E ta sinti tristu, e ta sinti doló, e ta sinti sufrimentu i asta tin bia e kosnan aki por trese trouma i kosnan no dushi den su bida. Ku e efekto ku e resultado ta sali ku kosnan no ta bai bon den su bida. Anto esaki no ta un gevoel, un emoshon dushi. Ta p'esei, nos ta kuminsá ku nos kada un, kiko ta e kosnan ku nos ta hasi robes ainda den nos bida. Purba di drecha nan, pa asina ei nos por ta bon, pero otronan tambe ta bon i asina ei por tin un bienestar komunitario ku ta bon. Dios bendishoná bo, Dios transformá bo i trata di traha riba bo mes pa asina abo por ta bon i esnan rondó di bo tambe por ta bon. Bendishon.